Kokti sal horo Agartala GRP tei RPF ni thansa twi dulmung bai raid khlaiwi manjakha 21 kg 65 gram siddhi karan. Aboni logi o siddhi baniya khlainai khoroknwi bwrwino arrest khlaikha GRP thanani police. Patimung Agartala rail station o patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Agartala GRP thanani police. Hasteo salbrumno thakle phekmungni baniya khlainairok romjakmani eba phekmungni manwi khwnwi romjakmani koktwma kasui phaimani. Lai thangnai kokti sal horo haino hai Agartala GRP tei RPF ni thansa twi dulmung bai kainwi ladies bag bisingo mankha 21 kg 65 gram siddhi karan. Patimungo kwrwngjak khoroknwi bwrwi drugs dealer rokno arrest khlaikha GRP thanani police. Mung Sunita Devi tei Rita Devi, borok khoroknwini tongthaino Bihar hasteo. दो लेडीज को डिटेन किया हूँ विथ ड्राई गांजा, जो दो उसका हैंडबैग में था। तो वो एक्चुअली वजन करके देखा गया कि उसका 21.65 केजी गांजा है उनके साथ। तो उन लोगों को नाम बताने से बोला कि एक का नाम है सुनीता देवी, जो पटना जिला से बिलोंग करता है, बिहार स्टेट से, और दूसरा है श्रीमती रीता देवी, वो भी वैशाली डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता है, बिहार। तो वो लोग एक्चुअली ट्रेन को यूज़ करके वो, मतलब, बाहर ले जाने वाले थे ये जो गांजा है। तो कल ही हम लोगों ने उनके खिलाफ हमारा अगरतला जीआरपीएस में एक केस दर्ज किया है, जो एनडीपीएस एक्ट में पड़ता है। तो आज हम लोगों ने उन लोगों को लाने कोर्ट में पेश कर रहे हैं और हम ये भी देख रहे हैं कि इसमें सोर्स कहाँ है, गांजा का सोर्स कहाँ पर है और किससे लिया है, ये हम लोग तहकीकात कर रहे हैं और इसमें जो भी शामिल होगा, हम लोग उन लोगों के खिलाफ लॉफुल एक्शन लेंगे। Paithago borokni sakao NDPS tei kerongo FIR khlaiwi tang salo o khoroknwi bwrwirokno hangkor dorbar nogo tisakha Agartala GRP thanani police. Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Agartala GRP thanani police. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang.